Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya dalam channel Pak Unjunan Fishing. Selamat siang teman-teman. Nah, jadi teman-teman ya, pada siang hari ini rencananya saya ingin memperlihatkan kepada teman-teman. Nah, saya mengangkat hasil casting yang hasilnya babon-babon gabus. Nah, teman-teman. Nah, teman-teman ya. Nah, teman-teman ini. Oh, teman-teman. Teman-teman. Oh, teman-teman, babon-babon gabus semua teman-teman ya. Nah, teman-teman. Jadi kita kurung dulu teman-teman ya dalam bekas kandang burung ini. Oke, teman-teman, semoga bermanfaat.